laluan monorail KL, KTM, dan ERL. Next station, KL Central. Connecting station to MRT Sungai Buloh Kajang Line, KL Monorail Line, KTM, and ERL. Station, KL Central. Stesen berikutnya, Pasar Seni. Stesen pertukaran ke MRT laluan Sungai Buloh Kajang. Next station, Pasar Seni. Interchange station to MRT Sungai Buloh Kajang Line. Station, Pasar Seni. Berikutnya, KL Gateway University. Next station, KL Gateway University. यहाँ पर भैया चेंज के लिए गाड़ी खड़ी है, शायद ये जहाँ से हम आ रहे हैं इसी रूट पर आएगी। और दूसरी बात देखने वाली ये भी है कि जितने मेट्रो के बराबर में जो भी हमने देखा है बराबर तो उसमें ज़्यादातर हरी घास मिली है, हरियाली मिली है। कोई ऐसा नहीं मिला कि जिसे कह सके भाई ज़्यादा गंदा इलाका है। ये बिल्डिंगें हैं बड़ी ऊंची ऊंची। ये KLG गेटवे मॉल और ये स्टेशन है KLG यूनिवर्सिटी।
KTM commuter. Station Abdullah Hukum. Stesen berikutnya, Bank Rakyat Bangsa. Next station, Bank Rakyat Bangsa.